I prensa. Awe nos ta presente pa anunsiá un evento ku nos tin ta brou kaba basta dia òf basta luna kaba na Indebon huntu ku algun organisashonnan internashonal i tambe ku Bonaire Agency. Nos a want'é un tiki sekreto i awe nos ta bai anunsi'é ku Boneiru lo bai tin su promé Baseball Week. Su Baseball Week kaminda peloteronan profeshonal ta biniendo for di Merka i tambe un akademia di Santo Domingo lo bini pa Boneiru. E evento aki lo ta dia 21 di novèmber te ku 26 di novèmber na Boneiru na nos vèlt nobo nobo di Amas. Tur hende ta kòrda e vèlt di beisbòl bunita ku a wòrdu habrí. Einan e evento lo ta kaminda tur mucha, tur hende lokal lo por durmei, kaminda nan ta haña nan yudansa ku peloteronan profeshonal i akademia di Santo Domingo. Beisbòl a bin ta krese, nos por wak hopi movishon den área di beisbòl i Indebon ta pará pa yuda tur organisashon stimulá e deportenan i un kos mas bunita kaminda nos por trese peloteronan profeshonal kaminda e mucha por sinti su mes pegá ku e pelotero, e por soña ku e por yega kaminda e peloteronan a yega. Huntu ku scoutnan lo bini pa wak e muchanan tambe kaminda por duna nan oportunidat pa un mañan. 21 di novèmber pa 26 di novèmber e evento di Major League Baseball Week lo ta na Boneiru. Mi lo bin ku mas detayes di e evento aki, un programa mas detayá despues. Pero mi ke kuminsá na anunsiá, ya pueblo sa, muchanan por sa, mayornan por sa i prepará e siman ei ku ta bai tin hopi evento den parti di beisbòl pa.